Pamiarsa, Aliansi Pemuda Bali nglaksanayang paruman sane magenah ring De Blooms Garden, Kecamatan Baturiti, Kabupaten Tabanan, tanggal 5 Juni warsa 2022. Pamargin inucap madue tetujon utama antuk nyobiahang utawi deklarasi ngicen sokongan majeng Wayan Koster, mawali munggah dados murdaning jagat Bali utawi Gubernur Bali antuk kalih periode. Parikrama inucap taler karauhin olih panyatusan pemuda Bali saking samian kabupaten kota sajebag Bali. Ring galah punika taler rauh Bupati Tabanan I Komang Gede Sanjaya, Ketua DPRD Tabanan I Made Dirga, miwah Sekda Tabanan. Made Mulyawan Arya, sane ketah kasengguh De Gajah, kadadosang pinaka koordinator deklarasi. Dane maosang yening Gubernur Koster sampun yukti-yukti mabukti ring sajeroning nglimbakang Pulo Bali, utamannyane pangupaya ngraksa adat istiadat miwah budaya. Manut dane, salami Bali kapimpin Gubernur Koster, pawangunan Bali nyansan mencikang. Silih tunggil program sane dahat kaapresiasi inggih punika, Bali kantun sida nampenin pandemi COVID-19, raris kantos mangkin Bali ngawit matangi. Wenten pat pahan utama ring deklarasi antuk nyokong Gubernur Koster kalih periode inucap. Inggih punika, sane kapertama, salami mimpin, Wayan Koster pinaka murdaning jagat Bali sampun mabukti sayuwakti ngraksa, ngemit, tur mikukuhang adat saha tradisi Bali. Kaping kalih, Wayan Koster pinaka murdaning jagat Bali, ngicen bukti yening Bali sampun sayan nglimbak tur maju. Kaping tiga, Wayan Koster pinaka murdaning jagat Bali, yadiastun ring tengahing kahanan kaon COVID-19, sida katampenin becik Bali, tur rauh mangkin, Bali kajantenang sida mawali matangi. Raris kaping untat, madasar pamargin sane sampun kapanggih ring lapangan inucap, Aliansi Pemuda-Pemudi Bali sayaga berjuang, tur maning nyokong Koster antuk kalih periode. Deklarasi Aliansi Pemuda-Pemudi Bali Koster dua periode. Satu, selama kepemimpinan Bapak I Wayan Koster sebagai Gubernur Bali terbukti dapat menjaga dan memperkuat adat dan tradisi Bali. Dua, selama kepemimpinan Bapak I Wayan Koster sebagai Gubernur Bali terbukti membangun Bali semakin maju dan berkembang. Tiga, selama kepemimpinan Bapak I Wayan Koster sebagai Gubernur Bali, dalam kondisi COVID-19, Bali dapat bertahan dan kami meyakini Bali akan bangkit lebih baik lagi. Empat, atas dasar tersebut, kami, Aliansi Pemuda-Pemudi Bali, siap berjuang dan mendukung Bapak Koster dua periode. Salam Koster! Dua periode! Salam Koster! Dua periode! Bedugul, 5 Juni 2022, tertanda Koordinator Deklarasi De Gajah. Terima kasih. Pemuda Bali! Sadurungnyane, Wayan Koster naenin munggah dados anggota DPR RI fraksi PDI Perjuangan, ngawit warsa 2004 kantos 2008. Antuk selanturnyane, Wayan Koster kajudi dados murdaning jagat Bali utawi Gubernur Bali, duk 5 September warsa 2008 sane lintang. Sadurung mamargi ring widang politik, Wayan Koster teleb tur uleng ring baga pendidikan. Tim Liputan Bali TV.